Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no yog peb lub chaw kho mob tshuaj ntsuab nyob rau Nyab Laj qaum teb ntawm lub xeev Lais Tsaus. Peb thov tshaj tawm tuaj rau nej sawv daws paub hais tias ntawm peb lub tsev kho mob tshuaj ntsuab, peb muaj coob tus kws tshuaj muaj peev xwm kho tau ntau yam mob, tsis hais yam mob twg. Yog nej muaj mob thiab nej tuaj cuag peb lawm, peb muaj peev xwm pab tau nej raws li nej txoj kev ntshaw. Tseem xeem Vaj nyob lub zos Naj Puab. Kuv ua kws tshuaj los muaj 30 lub xyoo los. Leej twg muaj mob, mob ua caag ua, leej twg xaav tau kev paab, tuaj kuv le paab. Nyob zoo, ntawm no kuv yog xeem Xyooj nyob rau lub zos Tshaj Faaj Sab. Kuv yog ib tug kws tshuaj kws tau khu tij mob los muaj 10 lub xyoo. Yog peb tsoom kwv tij neej tsa leej twg muaj mob li caag los mej xaav tau kev paab tuaj peb yuav paab, peb muaj tshuaj paab tau tej yaam kws mej xaav yuav rau mej. Yog nej leej twg muaj kev cheem tsum thiab tuaj nrhiav txog peb, thov nej hu rau peb raws li tus xov tooj nram qab no: 0163832431. Peb zoo siab txais tos nej txhua lub sij hawm. Nyob zoo.